Burung ganang adong Tripura mothni eba dopani bagai samung khainai practice developmani amoti bagarno samung sitra tangnai rok hodrogoi khamroi holka bini amoti bagarno dopani bagai samung khaimani tamasa yatong bini eba dopani bagai samung khayo hinoi lukurok naimia mokol sitra nungoi nai bini amoti bagarno shokka naini dinarok Tripura sani senani bising tei. Omokai chini kaka kelayo portus ni bagan andros bagan. Hingkai hor hingkai yang lunga tongo ayang lama di kayang kawansaro ni para hingkai ayang to hor kai phekya hingkai ang hor no hingkai mane chini para ni borok no sahoka hingkai ko chini para ni borok phai sabe sahoka bole borok saimia sabo sok sogya ang masuk wan mane saimia ta hingkai ang hor phaimono hingkai ang sahari khata emne busirok somoyong na bo abo tabuk je hor phaimani hingkai 2টা 2:30 mahai khao chongmani ta kalengka yang wansa parang ba ayang nino hor kai phaima ba ayang nino honai chongotang hambai tafungno ke obocini borong gonang poritus de bormani andros bagan haikaba am ontui bagan be khamui tham ke yang te khei ko hor nangai phaika ke bo saimea sabo hor phunangai rikha kai parani borok bo bahaino hor je